Kòrsou, un kambio grandi, un identidat nobo. Di eskudo pa emblema. Dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu. Un solo ganadó! Plaza Brion, dies dies bintidos. Ban bib'é! Bon dia, bon bini na nos relato di dia awe djabièrnè shete di òktober di binti bintidos. Tópiko di e relato aki ta, Emblema nobo. Oradornan presente awe mente ta nos Minister señor Sithree van Heyndor, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Gerrit Wanipa, Presidente di Komishon Nashonal Emblema pa Pais Kòrsou. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa Minister, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Minister. Danki Corinne. Pueblo di Kòrsou, un bon dia. Bendishon pa kada un di bosan riba e dia di awe. Awe manera e introdukshon a wòrdu bisá, nos ta ei pa papia over di e trayekto di e emblema nobo ku dia dies próksimo, djaluna próksimo, nos ta bai hasi konosí. Manera konosí, for di desèmber binti binti a kuminsá ku e trayekto aki pa nos yega na un emblema nobo. Anto manera yama penshoná dia djaluna awor, dies dies binti bintidos, na Plaza Brion nos ta bai hasi e emblema ganador konosí. Esaki lo sosodé durante un konsierto póstumo ku nos ta bai tin pa nos gran kantante Ced Ride, ku ta un dje kantantenan ku durante último añanan i den kasi denter su trayektoria A sa di bin ku kansionnan ku ta identifiká nos pais. Anto ta p'esei nos a skohe pa durante di e hasimentu konosí di e emblema ganador pa nos tin un konsierto kaminda lo tin músika ku letranan ku ta di balor agregá pa nos komunidat. Kiko ta e meta di e mainta aki? Awe mainta nos ta bai duna splikashon di e trayekto, kon e trayekto pa nos yega na e emblema a kana. Tambe nos lo bai papia di e kampaña den un liña di tempu pa asina tur hende por ta informá kon nos a kana henter e trayekto aki i ku djaluna awor nos ta bai yega na E kulminashon kaminda nos ta bai anunsiá e ganador. Tambe nos lo papia durante awe di e selekshon, kon nos a selekshoná e tòp diesnan ku tabata ta den e kompetensia final. Tambe awe nos lo papia di e konseho di e emblema preferí ku a bin na Konseho di Minister i ku a haña aprobashon di Konseho di Minister Pa asina nos por anunsiá esaki djaluna próksimo. I por último, den e relato aki nos lo bai informá kiko ta bai ta e siguiente pasonan pa ku nos ta bai tuma despues di djaluna awor ora nos anunsiá e ganador. Símbolonan nashonal, manera himno, bandera i eskudo, ta sumamente importante i ta yuda den e parti di krea emoshon i konstruí konekshon i sosten popular nesesario pa logra desaroyo duradero na nivel nashonal di himno i bandera. Nos eskudo aktual ta un herment ku ta data for di tempu ku No ta data dje tempu di awor mas. E eskudo aki no ta kontribuí na kultura nesesario pa realisá desaroyo duradero pa pais Kòrsou. Nos eskudo aktual a ser introdusí na aña diesnuebe seis kuater pa remplasá e seyo di West Indische Company ku. Te na e momento ei tabata wòrdu usá komo nos eskudo aktual. E eskudo aktual a fungi pa años komo nos logo i símbolo di teritorio insular di Kòrsou, pero Kòrsou ta un pais outónomo for di dies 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 i ya nos no tin parti mas di Bestuurscollege manera nos tabata konosé. Esei tabata motibu ku gobièrnu a tuma e desishon na 2020 pa nos ban kuminsá e trayekto pa yega na un emblema nobo na Kòrsou ku ta identifiká e situashon aktual ku nos ta aden kua gobernashon, den sentido e parti dje struktura estatal ku nos ta den awor aki, pero tambe pa simbolisá mas serka di nos kustumbernan ku nos tin den Kòrsou. I p'esei awe mainta nos kier duna bo e splikashon aki i tambe nos kier a invitá bo mesora pa bo ta presente djaluna na Plaza Brion for di 6 or djatardi. Nos lo kuminsá einanan i pa 7 or nos lo kuminsá ku e parti kaminda nos bai duna e homenahe póstumo na Ced Ride i durante di e homenahe aki nos lo presentá e ora ei e emblema ganador. Ku esaki mi ta pidi ora ei Corin pa nos pasa pa Jared. Jared bai duna bosan tur e partinan ku mi a bisa kaba ku nos ke trata awe mainta, anto pa asina bosan ta informá komo pueblo di Kòrsou i asina bosan sa kiko ta bai pasa djaluna i kon nos ta bai sigui tambe despues di djaluna. Danki. Danki, minister. Nos siguiente orador pa awe mainta ta presidente di Komishon Emblema Nashonal pa Kòrsou, señor Jared Guanipa. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa Jared Guanipa. Meneer Guanipa? Danki, Corinne. Mi ta sigui di kaminda minister a kaba. Mi ta bai na e mesun plachi kaminda tin e tres emblemanan riba dje. Of e eskudo, e seyo i eskudo i e vraagteken. Akinan, mi ta kuminsá kuné pa splika di kon ta tempu pa kambia nos eskudo aktual. Nos eskudo aktual, ku manera minister a bisa, ta a bini for di 1964. El a bin remplasá eskudo di West Indies Company. Esnan ku sa tiki di nos historia sa ku West Indies Company ofisialmente a bai fayit for di 1674. 300 aña despues ku el a bai fayit, ainda na Kòrsou, eilandgebied tabata usa e seyo aki komo símbolo di Kòrsou i di gobièrnu di Kòrsou. 1954, nos a firma statuut, nos a bira outónomo, Antias outónomo. Anto, komo eilandgebied, nos a haña un eskudo nobo, ku, no, ainda no, 1954, 10 aña despues, ku nos a bira un isla den Antias, nos a Raad van Adel di Hulanda a traha un eskudo pa nos, anto nos a introdusí na Kòrsou. Na 1964. For na momento ku a introdusí na 1964, tabatin hopi diskushon na eilandgebied tokante e eskudo nobo aki. Semper tabatin hende ku ta preferá keda ku e seyo di West Indies Company, tin ku tin ku eskudo di ku nos ta usando awor aki ta un kolonial for di e tempu ei. Pero el a keda, nos a asept'é, ta bunita, mi ta masha bunita, te ku awe, pero no ta pas pa Kòrsou, no ta pas pa Kòrsou, mas tampoko despues di 10, 10, 10, ku nos bira un pais den reino. Na momento ei, mester bin e diskushon kon nos ta mira nos mes, kon nos ke representá nos mes na mundu, kon nos ke mundu mira nos, un trayekto di nation building. Den e kuadro ei, nos mester pensa tambe ki símbolo nashonal nos ta usa. Símbolo nashonal ku nos ta himno, bandera, eskudo. Eskudo ta un símbolo ku nos para tras. Tin hopi diskushon over kiko ta eskudo i emblema, mas splika esei diferente bia. Den taalgebruik, manera di papia, e no ta hasi masha diferensia. Pero un eskudo, mi ta ripití kòrtiku atrobe, ta algu ku mester wòrdu aprobá dor di un raad, un konseho di noblenan. Anto, nos tin ku studia heráldika pa trah'é. Pa nos traha un eskudo na Kòrsou, pa aseptá komo eskudo di reino, nos mester Tin un parti ku nos ta pidi Raad van Adel di Hulanda tambe pa aprob'é òf adapt'é. Pero komo pais outónomo den Reino nos mes por traha i krea nos eskudo òf emblema. Solamente un emblema por parse un eskudo, pero pa e wòrdu aprobá komo tal e mester bai un Raad van Adel. Si nos ta outónomo, nos mes ke disidí riba lokual nos por disidí riba nos mes, anto nos mes ke traha riba lokual nos ke, nos tin ku tuma e responsabilidat esei tambe pa nos mes. P'esei gobièrnu a disidí na 2020 desèmber ku nos ta ban kuminsá ku un trayekto pa kambia e eskudo, skohe pa bira un emblema nobo, kuminsá kana e trayekto ei, anto ta bira un ku bo ta hasiel partisipativo, pasobra bo por skohe, mi ta bisa mi ke kambia eskudo, dus mi ta bai kontraktá un kompania pa pinta algu pa nos òf nos ta bai kontraktá un un kompania ku ta hasi heraldika pa pinta algu pa nos. Pero nos di no, nos ta bai laga tur hende, tantu profeshonal, diseño, diseñadornan profeshonal, historiadornan, pueblo di 12 te ku 100 aña partisipá. Nos a hasi, gobièrnu a disidí esei na 2022, na 2021 febrüari a nombra un komishon ku ta bai kanda kaminda aki. Hopi ta tin hopi pregunta tambe over di komishon. E komishon ta tabatin un solisitut pa públiko pa tur hende por solisitá p'e. Nos ta buska hendenan ku tin konosementu di antropologia, historia, diseñadónan gráfiko. Nos ta purba tin un balansa entre hende hòmber i hende muhé i edat. Esei nos a nos a partisipá den pasado tambe kaba. Nos a laga tur hende por a solisitá, nos a benader hende, nos a buska hende tambe bisa, hey, paga tinu, si bo ta interesá, dal bai p'e. Asina nos yega na un komishon ku ta konsistí di sinku persona ku ta esunnan ku a ta vota pa e finalistanan. Anto banda di e sinkunan, ami komo ámtenar ta respaldá e komishon komo presidente i tambe ta tin un un sekretario. Anto nos a buska konseho di un kompania di abogado ku ta duna nos konseho riba e trayekto i tambe nos a tin ondersteuning di direktorado di komunikashon, kaminda mi mes empleado di dje, i nos a tin ondersteuning di ministerio di OICS. Despues di esei nos sigui ku e startnotitie. Kuminsamentu di e aña aki, no, no startnotitie, regla i kriteria spesífiko di e wega aki. Kuminsamentu di e aña aki nos ta traha un dokumento ku yama regla i kriteria kaminda fe den nan tur e regla i kriterianan ta pone kon ta bai kana e trayekto kon ta bai selektá. Mi ke e siguiente sheet, no, esun promé, esun promé ke esaki. A base di lokual tin pone ideanan, nos a kick off, start, Dia di Bandera e aña aki ku e trayekto. E Dia di di Bandera, Minister Van Heydoorn, Minister Presidente tambe a yama tur hende pa partisipá. Ta tin un website ku tur e reglanan ta skibí riba dje, hende por a kuminsá pensa kinan ke hasi pa partisipá. 20 di yüli, porta la habri ku tur hende por a manda nan diseñonan aden. Nos a haña 6000 di piko, 6600 diseño ku a drenta. E 6000 diseñonan ku a drenta ei mester a sinta wak kua ta kua ta partisipá, kua ta, no sorry, no, mi ta papia robes. Nos a haña 205 diseño ku a drenta. 205 hende a manda diseño ku ta ku por konta. E 205 diseñonan e komishon a bai selektá nan. Pero promé ku nos bai selektá, ora bo ta manda bo diseño aden, tur hende sa, tur hende ku a manda sa, esnan ku por ta no sa, na mi siguiente slide un ratu, bo ta upload e via computer òf bo por a trese serka nos na kantor. Anto tin un par di regla ku bo ta marka, ku bo ta bai di akuerdo kuné ora bo entregá bo diseño. Un par di reglanan mi ta bai para ketu na dje rato, pasobra nos ke un diseño di mes ku ta original, nos no ke kos ku ta kopiá, nos ta bai kontrolá esakinan tambe. Anto nos ta, mi ta bai na e punto kaminda kaminda punto sinku. Mi partisipashon na e trayekto pa yega na un emblema nobo ta kompletamente anónimo. Nos a pidi nan pa keda anónimo pa e laga e komishon hasi su trabou, anto pa no hasi kampaña ku nan mesun diseño. Intenshon tabata duidelik, tur hende ta keda anónimo, asta e Komishon no sa ta ken a manda kiko i nan ta skohe nan anónimo. Nos ta pidi nan tambe pa no influensiá e kampaña. Tin e dies finalistanan a tene nan mes nèchi na e regla ei. Pero di mes den un kampaña partisipativo kaminda tur hende por skibi pensa tin hende ku ta lubidá kiko a palabrá òf tin hende ku di mes ta kai afó ku no ta kontentu ku esei. Mayoria di e esnan ku a kai afó a tene nan tambe na e regla pero tin hende ku a kai afó anto bisa si, mi no ta kontentu, wak lo mi a hasi òf tin hende ku no a partisipá ku achteraf ta bin bisa ku maram a partisipá. Kos ku por pasa. A base di esnan ku a partisipá, e komishon a bai selektá. Mi ta bai na e e slide kaminda ta bisa kon kòrtiku e selekshon di e tòp dies. E tòp dies ta un par di kriteria. Unu ta e mester ta simpel, e kolónan mester ta balansá, no muchu koló, e mester tin karakterístikonan lokal, elementonan karakterístiko lokal, e mester ta original, úniko i e mester tin interpretashon patriótiko den dje. Nos a duna informashon kiko elementonan ei ta enserá, nos a traha video pa splika kiko elementonan ta enserá, anto a base di esei e partisipantenan a traha nan diseñonan. A base di e kriteria ei e komishon, kada miembro, e sinku miembronan di e komishon a haña un lista, Ku nan por duna punto na e kriterionan. Di e sinku miembronan nan a kabi duna tur e e e partisipantenan punto, kada un di nan saka nan tòp dies. Awor si tur e sinkunan ta tin e mesun tòp dies nos lo ta kla mesora. Pero si tòp dies ta diferente mester bai un ròndu mas. Pero den e siguiente ròndu bo no ta vota pa esun ku bo a vota den e promé ròndu, bo ta vota pa esunnan di e otronan. Ke mester ta tin un di dos ròndu, un di tres ròndu i un di kuater ròndu. Ta tin diferente empate tambe. Ke mi dado momento bo tin ku bai skohe kua ta kai afó. Paso al final al kabo bo siga den un tòp dies. Tin hopi hende a hinka nan kurason i alma den diseñonan. Ta tin diseñonan hopi bunita, ta tin splikashonnan hopi bunita, hopi poétiko. Tin hopi hende ta pidi tambe ku por ta den futuro nos lo por hasi un eksposishon di lokual a bini. Pasobra ta hopi interesante lokual a bini, pero tin ku mester kai afó, tin skoho ku mester hasi, entonces esei a wòrdu hasi a base di e regla ku ta tin a yega na e tòp dies. Enton a presentá e tòp dies ei pa públiko por vota riba dje. E tòp dies ku a bini nos a purba hasi nan tur mas simpel, plat posibel, moda nan ta nan por kompetí ku otro na un nivel pareu. Públiko a vota. Temporada di vota tabata dies dia. Nos ta tin nos ta tin mas ku 6000 voto ku a drenta. Mi ke kompará un ratu ku un trayekto similar mas o ménos ku a tuma lugá resientemente na Hulanda, Purmerend, kaminda nan a besteed uit pa pinta tres emblema pa e poblashon vota p'e. Purmerend tin ongeveer 100.000 habitante. E kantidat di hende ku a vota ta hopi ménos ku na Kòrsou, ménos ku mil, ta 2000 segun mi. Anto nan a pone ku pa hende vota bo por gana un waardebon pa bo bai hasi shopping den nan winkelcenter. Ke men a hasi nan por paga bo por bisa praktikamente buska pasela aantrekkelijk paga hende pa partisipá. Na Kòrsou e trayekto aki tabata unu ku a trese hopi diskushon, a trese hopi votashon. E kos ta algu bon, e ta algu inherente na un un sistema demokratiko i un sistema partisipativo ku tin. Enton semper tin ku ta pro i kontra. A base di e votashon ku a bini, djasabra ku a pasa, e komishon a sinta, pasobra djabièrnè la sera, e komishon a sinta, nos a mira e kantidat di voto, entonces a mira esun ku a sali number un, kon ku bo filter e e votashon ku tin, e ta keda number un. Anto a base di esei, nos a traha nos konseho manda pa Konseho di Minister. Awor tin hopi hende ta hopi ansioso pa sa ta kuadra bira. Foral e dies partisipantenan. Anto mi ta tene nan un ratu ku e spanning. Nan ta keda ansioso ratu. Paso ta djaluna awor nos ta bai anunsiá e ganadónan. Djaluna awor, Brionplein, entre shete or pa nuebe or, durante e homenahe di Ced Ride, nos ta bisa ta ken ta e dies outornan di e diseñonan ku a drenta. Anto nos ta ban yama mustra e diseñador ganador. Na e momento e ta bin dilanti, ta haña su felisitashon, anto esei no ta kla ainda. Awor aki nos a ta kua diseño ta e konsepto ku nos ta bai sigui p'e. Pasobra un hopi hende ta puntra, ta asina ke ta asina ta keda? No, e konsepto mester kabi wòrdu desaroyá na un nivel estatal promé ku nos sigui kuné. Kua shet nos kua sheet mi ta? Pasobra si no mi ta papia bai. Nos tin ku e tin ku trata un cosa pa nos por sigui kuné. Ta kiko ta e intenshon despues? Una bes ku e finalista ta konosí, nos ta bai splika ke ta para p'e, nos ta ban hals'é na un nivel estatal, anto tin ku sigui kana e trayekto paso pa un pa un emblema, un símbolo nobo bira un símbolo nashonal, e tin ku kana trayekto pa kambia lei. Mester bin un landsverordening nobo, anto e landsverordening wòrdu aseptá, na e momentu ei nos tin un símbolo nobo banda di nos himno, bandera i nos símbolo nobo ku ta bira e emblema nobo. Hopi pregunta ta tambe, ki ta pasa ku e eskudo aktual? E eskudo aktual e ora ei gradualmente lo wòrdu remplasá. Pasobra eskudo nobo tin ku bin wòrdu introdusí tiki tiki e gradualmente lo wòrdu remplasá. Periodo ku ta bini aki nos lo sigui duna informashon tokante esaki, anto semper por buska informashon anto por pidi informashon tambe. Ke mindi awor aki djaluna awor ta un fecha importante, ta un stap chikitu ku nos a dal, nos no ta bai tuma treshen aña riba dje, un stap chikitu ku nos a dal pa otro aña nos un stap mas lihe den henter un trayekto pa nos forma nos identidad, nos di nos pais, nos nation building, nos manera di pensa, nos manera di kere, nos manera pa inspira otro. Danki señor Wanipa. Prome cu nos cera e relato di dia aki, mi ta pasa palabra pa Minister Van Heindor pa su ultimo palabranan. Minister Van Heindor. Danki Corin. Pueblo di Corsou, permiti mi pa via dje medio aki mi gradici E komishon ku a hasi e trabou pa nos yega na e emblema nobo aki, manera ya nos a bisa, djaluna nos ta warda pueblo di Kòrsou kompleto na Plaza Brion for di seis or dje tardi, kaminda nos lo tin e homenahe póstumo na un di nos grandinan ku ta Seth Wright i tambe kaminda ora nos ta bai hasi konosí e ganador di e emblema. Un trabou ku e komishon huntu ku gobièrnu di Kòrsou a hasi ku hopi amor i tambe ku e reglanan manera mester ta pa asina djaluna próksimo nos por partisipá na pueblo di Kòrsou kompleto ken ta e ganador. Danki i nos ta spera di konta ku bo djaluna próksimo. Danki Minister. Danki na Minister y Meneer Guanipa pa nan presentacion awe meinta. Danki na abo cu a sigui nos awe meinta. Danki p'e sintonia. Sigui sintonisa na via di bo canalnan preferi of e canalnan di Gobierno cu ta Canal 84, cu YouTube channel, Facebook, Insta di Gobierno di Corsou. Sigui nos atrabes di e medianan oficial pa e ultimo informacionnan y desaroyonan. Danki p'e sintonia y te djaluna riba Brionplein, seis or.